kha sajaknai kha yokjaknai koktoma kasai paikya belai kheno wana masingcha dabo thongro kalaijak obo haino ustuk manjagoi puno ajimung kwrwi wngwi tongjakha dakhuk jutila deporma obo haino umor bini 60 bochor hinui sinijago obo haino nukungo tabuk ajimung kwrwi kaka koko thuimuk kwrwi thangya jagui totra laiya wng tongjak obo haino khairokjagoi joto tipra sarokno borok koktoma thungnai bisakango nungui saka joto lukurokno kha gwnang jotono khokja khongni khlaiui chuba baikeba o sak hamya ustuk manjak hamui manai ni lukurokno chubachu sankha bihi kumari deporma kaka koko kui kabui nokoli mukti kaikya sapungno obo haike jai nangui totra thangya wngwi tongjakha obo haino lukungo ajimung kwrwi khlaiui obo haino koktoma thungnai bwskango nukjagui sanani nangkha khokja khongni jotono chubai mankha hwnkhe ani sai hamui phainai obo hai ustuk manjagui tongmani sak chayagui tongmani ajimung kwmai tongmani obo haino takhokrokni bisingtwi chubamung chubakhwba norokni twiwi norokno hamjakmung haikaba khaka hamya phanai obo haino ani saino hamrwi mankha hwnkhe rang puisa biyak tabuk janani mai kwrwi thunani muktwrwi thangya obo haino wana chinta wngmani bisingo lukurokni thani yak pholoka khabai kubui khlaiui boi sajakha buku kumari deporma obo haino koktoma saimangkha belbari RD block bai khe khopjak Radha Krishna kami jirainiya khola hinui sinijakha dakhuk jutila depormani kami kwrwng thai obo haikino joto jagano tipra sarokni jwngjal obo haikino nukjagui tongo asai phaio salsasi thwijani nango obo haino kwthang tongsasak obo haikino kaham kwrwng tongmani musungo wngkhang khorang nasigui joto lukuroknino obo haike nukungo tabuk bini manthagya ajimung kwrwi obo haikino sal brumno kaka koko kabui tongjakha malaya bini bagui thubuk malaya rang puisa bo kwrwi sotongoi nai malaya kai tauk tam khanai lukurok ano kaisa khaganang ro maya gana borok chuba baidi ano kisemisa chuba kai angbono doctor talangai naiui hamri manang asa khayo nor kisa no chuba baidi lukurok takubuko norok dotono ano kisemisa khopto khongnoi chuba kai angbono doctor ka hamai daisa na phunugoi naina musugo omo bo kami kelaya bo omo khai Radha Krishna ni hindago Radha Krishna ke bolok he bolok hungka ba ko belbari Mungkin ini login ibu ketemu? Login ibu mungkin jutila. Debor mana? Mungkin ini ibu mungkin? Ibu mungkin kumari debor mah. Kumari. Nong ni besar ulah korup sebengkang? Besar tonggo ketam tonggo beri rong mamang telah besar kerui, ajine kerui. Hanya suang buang kajanya solima tonggo. Doktor besar kosong pakai rang kerui, saya nanya kerja hanya aruni. Mai rong no sawui. Hanya 10-12 दिन तंग फक्या आइन तोय मा फक्या नाइने करि थाना के सब न ला सुन्या सा रां पैसा करै निसिन जागो खोक्ता खोंनै तंग माने हाइन बुइ पारान बरो कासो कयो जुबाय आबम पाइन चलि फक्या हागे हाब्रै माले तै फक्या हाइन न बाव खिलै तंग फक्या रां तंग खै नाइने बला सा रां पैसा करै बा नाइ माले या कै जेंग न सितो हनै ता ओ ताइ आं नाइ सि माले हांगाय मनो खिबै तांग माले तै माले या kaba hanya wabab kanya soli tongo takut buku ano lukuro nol kisah kaganang lah ya ganang lo kau kau coba kah kaba ang bono taisha doktor kah hambai naya nai wan suku